Sakantina salam, ia gitalgipa video-ona sakantikon rimchaksoenga. Da·alni video-de an·chingni MP Pa Saleng Sangma, bia auto re·baaha. Na·songna anga skanggipa video-ni clips-ko mesokatna gita sikchienga, na·song sakanti nichengbo mairike biara auto re·baahachim. लेने को बोला। Da·o na·song sakantin nikna gita man·aha bini auto-o re·baaniko. Ia video-on ia somoini bako Facebook-o on·tisa agana gita man·gen, viral ong·kalenga. Bang·a manderang share ka·rikenga. Indakemingna bini auto re·baani gimin nang·ni opinion-ara maiachim? Comment section-o comments ka·atna gita gualpanabe nang·ni namnikaniko, nang·ni gisikni kattako mairike chanchiachim. Uni gimin an·ching iakon gualronga, auto re·bagenchimoba, cycle re·bagenchimoba, biaba mandesamo. Uni gimin MP-ba ong·jamaina, MLA-ba ong·jamaina, Chief Minister-ba ong·jamaina, Prime Minister-ba ong·jamaina, ba una bateba dal·gipa mandeba ong·jamaina, auto-ba re·baaigen, maina mandena re·nan auto-ko tariaha, cycle-oba re·baaigen, uni a kattarangde dal·a katta ong·jamo. Iakon manderang, bang·a manderang viral ka·enga. Ike mandesa ong·ani gimin, MP ong·oba, mande ong·ani gimin, auto-ba re·baaigen, bus-oba re·baaigen, tractor-oba re·baaigen, cycle-oba re·baaigen mo. Uni gimin angni opinion-de iasa, uni gimin na·songni opinion-ara maiachim, maidake agangenchim, comment section free donga, na·song sakantin comment section-o comments ka·e donangna gita gualpanabe. Ia video ia somoini bako social media-o viral ong·engani gimin, na·songna ia video-ko nikchina, nichina inenba, na·songnaba ra·baenga. Like ka·atbo aro gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·bo. Aroba nang·ni Instagram account-ko follow ka·kujagenchim ong·ode follow ka·na gita man·gen. Screen-o nakatenga biming. Indakemingna description-o link donga, ua link-oba na·song click ka·enba na·song follow ka·na gita man·gen. Anga uano dingtang dingtang reel video-rangko upload ka·enga. Mittelbea.